Tere ka minu poolt. Nagu Ants juba ütles, minu nimi on siis Mari-Liis ja olen Progetiigri programmi juht HITSA-st. Et ma tahan HITSA poolt tänada, et te täna siia tulite. Ma loodan, et meil saab olema peale minu ja Evemäe etteastat väga tõsine paneeldiskussioon. Aga meil on selline väike üllatus ka enne, kui ma hakkan rääkima siis sellest meetodisse, miks siis seda kaardistust läbi viidi. Me tahaks tänada kõiki koole ja õpetajad, kes selles peaaegu aasta aegu kestnud uuringust osa võtsid. Ja täna on ka siin kahe kooli esindajad, keda ma palun siia kutsuda, kes olid siis ühed meie aktiivsemad vastajad. Ja nende vahel me loosisime siis välja klassikomplektid, Huawei tahvelarvutid, 12 tükki. Seega ma palun teid mõlemad Lähtu Ühisgümnaasium ja Paldiski Vene Põhikool, palun tulge ja saage oma klassikomplektid kätte. Palju õnne teile! Natuke rasked ettevaatlikult. Palju õnne. Ja võib-olla need tänukirjad anname siis hiljem, kuna nad juba läksid oma kohtadele. Aga lähme siis edasi selleks, miks te siia täna olete tulnud. HITSA siis tõesti on tellinud sellise uuringu, mille eesmärk oli kaardistada ära hetkeolukord digioskuste õpetamiseks. Kuna siiamaani ei ole tehtud sellist laia haardelist uuringut, mis oleks siis analüüsinud nii õppekavu, uurinud, milliseid IKT pädevusi meil täna koolides õpetatakse. Loomulikult me tahtsime ka teada, et kuivõrd on üldse siis juurdunud IKT oskused, ehk siis ka see tehnoloogia hariduse pool, millest Progetiiger räägib, õpetamine koolides. Ja ka vähem olulisem ei ole see, et mis täna siis selles informaatika õppekavas õpetatakse ja kuidas siis seda informaatika õppekava võiks edasi arendada selliselt, et ta vastaks siis meie tänapäevastele vajadustele. Need olid siis sellised peamised meie uuringu tellimise vajaduse lähtekohad. Kus me siis esialgselt seda uuringut tellides mõtlesime, et need tulemusi saaks kasutada, et kuna siiamaani on olnud ka tänu sellele, et ei ole olnud kaardistust, ei ole olnud ka võimalik teha mõju uuringuid, et siis analüüsida, kuidas siis täna need tegevused, mida me teeme, on mõjunud siis nendele tulemustele. Loomulikult ka nii haridus poliitiliste otsustajatele ja nende sekkumismeetmete planeerimiseks on see sama tähtis. Kuidas edasi arendada riiklike õppekavasid? Millised juhendmaterjale oleks vaja luua õpetaja koolituse planeerimiseks ja millised peaksisid olema Progetiigri programmi tegevused ja kuidas neid siis hinnata selles tänases valguses. Uuringul oli kolm etappi ja esimese etappina kaardistati siis ära lasteaedade ja üldhariduskoolide IKT huviringid. See vastavus on siin päris suur, et 77,5% lasteaedadest ja 86,7% üldhariduskoolidest siis vastasid meie küsitlusele. Teine etapp ja kõige mahukam etapp sellest oli üldhariduskoolide õppekavade kaardistus. Seal hulgas vaatas praksis läbi ka kõik ainekavad. Ja selles etapis osales siis 93,3% kõikidest koolidest. Viimases etapis viidi läbi valimil põhinev IKT kasutamise kasuteguritest õppetegevuse läbiviimisel uuring. Ja seal siis osales 1549 õpetajat ja üle 11 000 noore. Et oli üpriski hea tulemus meie poolt, et need numbrid ja valimil põhinev uuring on olnud tulemustele vastav. Mis siis olid need küsimused, mida me siis tahtsime vastused saada?
Esimese etapi puhul soovisimegi siis näha, et kõigepealt loomulikult, millised need IKT huviringid on, milline on huvi, milline on ka tegelikult võimekus, kas on piisavalt juhendajaid, kes neid huviringe annab, on need aineõpetajad, on need keegi väljaspool kooli. Ja millistel põhjustel siis ka tegelikult neid huviringe on vähe või üldse mitte. Teises etapis, kui kaardistati koolide õppekavasid ja ainekavasid, tahtsime näha, kuhu siis on digioskuste õpetamine täpselt lõimitud. Kas need antakse eraldiseisvana, kas nad on mõne aine osana. Ja kui palju ka tegelikult IKT oskuste õppimine üldse mõjutab seda, et kas siit läheb selles koolis, kus siis seda IKT osakaalu on rohkem ülikoolidesse ka õppima. Kolmanda etapina, mis siis oli see sama süvauuring õpilaste ja õpetajate seast, uurisime juba nende meelsust, hoiakuid, võimalusi ja ka parimaid praktikaid. Samuti, kuidas nad on seni tunnetanud, et need meetmed, mida täna pakutakse, kas need on olnud toetavad digioskuste õpetamisel, millis on õppijate ja õpetajate oskused, võimalused ja mida ja kuidas siis hindavad IKT kasutamise mõju ka oma õppitulemustele. Ja viimane, igal uuringul on ka loomulikult järeldused ja ettepanekud, mis siis võiks ja saaks teha paremini, et millist tuge siis vajavad need üldhariduskoolid meil täna, mis peaks olema need riigipoolsed meetmed ja mis peaks olema see fookus ja mis tuge siis lasteaiad ja üldhariduskoolid vajavad. Et see on ka minu poolt kõik. Mina annaks oma sõna edasi täna Eve Mäele, kes on olnud suur tugi kogu selle uuringu läbiviimisel ja ka põhijärelduste sõnastamisel, seega kogu siis nendele küsimustele, mida te täna siis ekraanil nägite, ehk saate siis täna vastuse, kui ei saa täna vastust, siis palun tõesti kasutage seda võimalust, mis oli siin minu esimesel slaidil. Ma korraks soovitan teil tegelikult jätta ka selle numbri kuhugi paperi nurgale, et te saate ka jooksvalt Evele esitada küsimusi, et kui te täna neile vastuse ei saa, siis meil on ka selline kokkulepe, et nendele küsimustele, mis sealt menti.com lehelt vastust ei saa, Praxis oma blogis siis vastab neile paari päeva jooksul.